En el vídeo de hoy vamos a hablar un poco de las actualizaciones que hay sobre bruxismo, ¿sí? Lo que cambia acá es un poquito tal vez el enfoque primario en el tratamiento, pero no mucho más que eso, ¿sí? Es aprender a tener en cuenta de descartar primero algunas cosas antes de empezar a trabajar. Vamos a recordar, el bruxismo es un estado de tensión, es una contracción constante, involuntaria, ¿sí? De nuestros músculos masticatorios, en general los maceteros y los temporales. El bruxismo es una condición que aparece desde el sistema nervioso central y puede estar potenciado, ¿sí? Por cuestiones periféricas, pero tiene un origen central de nuestro sistema nervioso central, ¿sí? Ahora, ¿hay diferentes tipos de bruxismo? Sí, podemos hablar que si es diurno o si es nocturno, por un lado, y también podemos hablar de la posición de nuestra mandíbula y los dientes. Es decir, tenemos un bruxismo que en general se da más de día, es el diurno en general, que no hay contacto entre los dientes, ¿sí? Sino que es una posición de tensión de la mandíbula. Ya eso es bruxismo, ¿sí? Después tenemos los otros dos tipos que tienen contacto dental, ¿sí? Hay un apriete de los dientes. Uno es solamente estar apretando y el otro es con el movimiento de la mandíbula, ¿sí? Cizallando. Ese en general obviamente está más en la noche, ¿sí? El que es contacto de dientes en tensión puede darse diurno y nocturno, pero el que tiene movimiento es raro que suceda de día, sino que es más de la noche. Y tiene toda la lógica cuando uno empieza a entender las causas. ¿Cuáles son las causas? Aquí es donde hay un poquito más de estructura. Las causas principales son reflujo gastroesofágico, apneas obstructivas de las vías aéreas y el estrés. ¿Sí? El estrés que ya lo sabíamos perfectamente. ¿Hay otras causas? Sí, son un poco más específicas, como ser una enfermedad de Parkinson, en el autismo, ¿sí? Algunas condiciones genéticas, ¿sí? Hay predisposiciones genéticas que también pueden estar despertando el bruxismo, pero que en definitiva siempre depende de los factores externos, ¿sí? Pero las principales son esas tres. En las primeras dos, reflujo y apneas, en realidad el bruxismo viene a ser ¿cómo decirlo? Es un mecanismo de defensa. ¿Por qué? En el caso del reflujo, cuando el ácido estomacal sube, va a acidificar el esófago, la garganta incluso. Entonces, ese movimiento de la mandíbula se genera para estimular nuestras glándulas, generar saliva y tratar de alcalinizar ese ácido, ¿sí? Entonces ahí vemos que es un mecanismo de defensa para evitar algo peor como es la erosión gástrica. Y en el caso de las apneas se da porque el bruxismo se genera como se ve mucho en los bebés que tienen apneas, que duermen con la cabeza muy extendida y con la mandíbula en una posición que hace que las vías aéreas se abran un poco más para que pase más el aire. Entonces, de ahí es la importancia de descartar primero estas dos causas. ¿Por qué? Porque de nada nos sirve tratar el bruxismo, los síntomas del bruxismo, si no tratamos el reflujo o las apneas obstructivas, ¿sí? Entonces, eso es en general lo que más se hizo enfoque en el 2025 con las actualizaciones. Y luego está nuestro gran sabido estrés, ¿sí? Es una de las grandes causas del bruxismo y la que más trabajamos en la guía, ¿sí? Para dominar el bruxismo en casa. ¿Por qué el estrés? Bueno, ya hay un capítulo aparte que ya explico bien cómo es el mecanismo, pero para hacer algo un poquito más resumido, yo acá tengo mi machete. Recordemos que el sistema nervioso autónomo tiene dos grandes partes, el sistema simpático y el parasimpático.
Y el sistema parasimpático además se divide en dos, ¿sí? Uno ventral, uno dorsal, cada uno tiene sus funciones, ¿sí? El simpático es el que nos prepara para la lucha, la huida, ¿sí? Es el gran sistema del estrés, que es recontra necesario para la vida porque nos mantiene en supervivencia, ¿sí? Necesitamos del estímulo, perdón, de la respuesta del estrés ante estímulos estresantes para sobrepasarlos, para enfrentarlos. El problema es cuando ese estímulo estresante se mantiene en el tiempo o son estímulos muy fuertes o, sí, o muy traumáticos. Entonces, en general, cuando se dan muchos estímulos estresantes, se genera este estrés crónico. Va generando un agotamiento del sistema justamente a la respuesta al estrés, ¿sí? Y el cuerpo empieza a dejar de tener la capacidad de responder. Es como hay una resistencia a los glucocorticoides. ¿Qué es esto? De que emitimos cortisol porque estamos en alerta, hay una amenaza, queremos defendernos, pero ya nuestros receptores y nuestro sistema de respuesta se agotó, ¿sí? Entonces, de ahí también sale el tema del cortisol, que pobre cortisol no es nuestro enemigo, simplemente nos está diciendo que ya nuestro sistema está al máximo y el cuerpo no está pudiendo responder. Cuando se da esa situación, se generan, que ya lo voy a explicar mejor en otro video, toda una respuesta que provoca una inflamación generalizada. Esa inflamación generalizada va a generar una neuroinflamación. Y esa neuroinflamación va a generar un montón de síntomas conductuales, de insomnio, de depresión, estrés y entre ellos el tema del bruxismo. ¿Sí? Es un mecanismo de neuroinflamación. Entonces, ahí tenemos por qué el estrés genera bruxismo, ¿sí? Además, esta neuroinflamación y este estrés crónico, esta cantidad de estímulos estresantes, hace que también empiece a mantenerse ese estado de alerta, ese simpático siempre activado y nuestro sistema parasimpático, con ese famoso neurobiovago que ahora todo el mundo habla como si fuera descubierto ahora, empieza a fallar, ¿sí? Y cuando ese nervio vago no puede trabajar, porque el sistema simpático le está diciendo, para que tenemos que sobrevivir, no tengo tiempo para lo tuyo, empiezan a fallar otros nervios craneales del sistema, ¿sí? Entre ellos, que eso también ya lo explico en otro video, el trigémino, que es el nervio, es el par craneal que inerva a nuestros músculos masticatorios. Entonces, por varias vías neuroquímicas, el estrés genera bruxismo. Por eso, cuando uno quiere plantear un tratamiento, no puede quedarse en la boca. El bruxismo no está en la boca, el bruxismo está aquí. Sí es cierto que tenemos potenciadores periféricos, que también hay que trabajar, son muy importantes. Y ahí entran más en juego la lengua, la posición de la lengua, si uno es respirador oral o no, si es respirador bucal o nasal, la postura en general, las cervicales, el cráneo, o sea, lo que es más biomecánico, los dientes. Si encima le sumamos disfunciones de la mandíbula, ya vamos a sumar y potenciar, ¿sí? Pero no son la causa, son potenciadores por cuestiones biomecánicas algunas y por otras por cuestiones neuroquímicas, ¿sí? Bien, no me quiero olvidar de nada. Los potenciadores, bueno, otros potenciadores son los sistemas de serotonina-dopamina. Cuando hay desequilibrios, ¿sí? De estos neurotransmisores, de estos neuroquímicos que se dan cuando exceso de pantallas, alcohol, café, ¿sí? Son todos esos estimulantes dopaminérgicos
que hacen que también se altere todo este ciclo y genera bruxismo. La lengua con la respiración oral, eso ya lo dije, malas posturas, alteraciones dentarias, de la posición, ¿sí? E incluso la salud de la microbiota oral, ¿sí? También puede generar bruxismo o potenciarlo en realidad, porque la salud mental, la salud bucal y la salud abdominal, o sea, digestiva, esas floras, esas microbiotas, ¿sí? Están interrelacionadas. Cuando una genera inflamación, indefectiblemente va a generar inflamación en otra, ¿sí? O en las tres. Entonces, siempre tenemos que tener esos equilibrios, esos balances. Bien. Y hablamos también de que se suman las disfunciones de la ATM. En cuanto a los síntomas del bruxismo, bueno, en realidad los puros del bruxismo pueden ser más los dolores de cabeza, las tensiones, el dolor en la mandíbula, en los oídos, los acúfenos, los tinnitus, son como los más puros. Lo que pasa es que después empiezan a enmarañar con estos sistemas periféricos, ¿no? Si está mal la lengua, si está mal la boca, si están mal las posturas, van a agregarse dolores, ¿sí? Hay como una gran rama de síntomas. Pero bueno, es como que a veces tenemos que empezar a desglosar y ver qué corresponde a cada cosa. Por eso insisto en el tratamiento integral, ¿sí? Cuando nosotros hablamos de tratamiento, en mi caso como kinesióloga, como osteópata, yo lo que siempre primero descarto es el reflujo y las obstrucciones de la vía aérea, porque son primordiales. O sea, ahí no hay... Es importante trabajarlo, sí, porque tenemos que tratar de mitigar un poco todas las consecuencias de ese bruxismo, pero no lo vamos a eliminar si no eliminamos la causa. Y en cuanto al estrés, que es lo que más trabajamos, ¿sí? Lo biomecánico y la regularización del sistema nervioso autónomo es lo que más se trabaja en consultorio y en la guía. Pero siempre con esta integralidad, ¿sí? No podemos decir que el bruxismo se trata con una placa de descanso. No, o sea, es como decir que se trata con el ibuprofeno. No, la placa de descanso, si es una placa rígida, bien hecha, puede bajar el tono muscular y está perfecto. Pero está contraindicada si tenés reflujo, si tenés apneas, primero. Y segundo, es un paliativo, no estamos tratando la causa. Está bárbaro porque no queremos rompernos una muela, un implante, no queremos tener tanta tensión, incluso sangrado de encías. Pero hay que desterrar esa idea de que la placa de descanso es el tratamiento para el bruxismo. Bien, bueno, quería entonces hacerles un poquito este resumen del nuevo esquema de cómo vemos al bruxismo, que insisto, no cambia tanto el cómo nos manejamos, sino que siempre tener en cuenta de descartar primero o encontrar primero la causa, ¿sí? Y en niños, que cada vez se ven más, es súper importante primero ver al otorrino. Ya con el otorrino en general podemos ver si hay obstrucción de las vías aéreas y también a ver si hay reflujo. Entonces, primero descartar esas dos causas. Después podemos ir al consultorio y entrarnos de lleno a un buen tratamiento, ¿sí? Y si fueran las causas reflujo o apneas, se puede trabajar un montón, pero siempre, insisto, muy repetitiva, pero insisto, siempre primero trabajando la patología de base. Bueno, espero que les haya servido la información.